Erokamano kuom kit Ramogi TV kane miyo moro go wadgi yudo thieth e osiptal ma Kericho Referral bang' kane omonjgi gi chuor miyono mane giwerego. Mercy Chelagat ma jahigni 27 gi owadgi mane omonji gi dichuono e kinde mane orik gibago romo mar temo thego ywaruok ma yande okelo pogruok mar keny margi. Kaka jafwambo marwa Anthony Achayo lero, Gilbert ne ohiny kotemo reso nyamin-gi e lwet wuon nyithinde. Ji ang'wen gi mawuok e familia achiel ni e kitanda mar midekre e kar thieth maduong' ma Kericho tok monj gi romo mane owinjo bed ni kelo kwe e kind miyo gi jaode. Vile tulimaliza kuongea, pastor akasema utuitie msichana acha tuombe alafu waende, kwa sababu mama yake huko nyumbani. Sasa nikaita msichana kwa sababu alikuwa amekataa, alikuwa amesema hata kuja kwa hiyo kikao. Mercy Chelagat ma jahigni 27 nodok dala gi ir jonyuolne. Tok kinde jaode noliwe kendo ne gibet mar loso wach e kindgi. Kata kamano weche ne ok obedo maber e kinde twak mar kelo kweno. Nikaamua nikakuja nyumbani. Alafu kesho yake ilikuwa Monday. Tuesday akafika nyumbani akashika watoto na akaenda. Alafu jana akafika tena tukaongea mpaka karibu tuelewane. Akachukua kisu na akanitunga. Gilbert Kemboi wacho ni kane oneno ka imonjo nyamin-gi kod wuon-gi ne odhi konyogi ka en bende nochweye gi pala. Akatoa kisu akamfahamia dadangu, akamdunga mara 3. Mimi naye nilikuwa nimekaa upande mwingine, nikarukia huyo jamaa. Kujaribu kushika kisu akanidunga na mimi. Akanidunga hapa tumbo, alafu akanidunga na kidole. Kaluwore kod familiani, Mercy ne oringo kaluwore ni jaode ne osiko ka buogo ngimane kendo ne okone lokruok mane dhi bedo kodok dak kode. Jana alipofika nyumbani akaniambia huyu jamaa yake amesiti kukuwa na nao panga. Anasiti kunao panga na anaambia nitaenda kwa chief nieleze kuna kitu nitafanya. Last year alikuwa amenichapa na chuma. Nikamsamea na nikarudi. Siku hiyo nilikuwa nimeumia tena sana. Siku yenye tuliona, hiyo imekuwa kasi yake kunipiga na kuning'oa nywele. Alafu na kunitreta na ataniua siku moja na panga. Dichuogno mabende nogo gi jopiny tok monja nyuola no. Wacho ni gisabedo gi gwandruok matindo gi jaode. Gima wacho ni nowang'o iye. Huyu bibi wangu ameshaanza maneno mingi. Hata asubuhi watoto kuniita, unajua watoto wamejaribu sana kuita, ukuje fungua nyumba ukuje chukue maziwa ya chai. Yeye ananyamaza mpaka watoto sasa wananiambia ati baba amuka ufanye nini? Ufungue mlango. Hasa nikaambia siwe amuka ama naweza amuka mpaka singine naambia si hata wewe amuke. Alafu hii kasi ya kuamuka sio ya mse. Jokanyo makedo gi lwenje mag kit chwech okwedo wechego magiwacho ni sani omedore gwengego. Cases of gender-based violence have been very rampant in Kericho County. 2 days ago, we buried a lady almost in the same neighborhood in Kunyak. We buried a lady who was brutally murdered by the husband. And this one came 3 days after we buried that lady, and you even covered the incident. So these cases are very rampant. In 3 months alone, we've lost 7 women to gender-based violence, and we really call upon the stakeholders to come together so that we can avert these cases. Anthony Achayo, Ramogi TV. Kuyo mako gweng' ma Bushiri e kaunti ma Kakamega tok ji 2 mane kunyo cho